donné. C'est le verbe donner, au plus que parfait. J'avais donné, tu avais donné, il avait donné, elle avait donné, nous avions donné, vous aviez donné, ils avaient donné, elles avaient donné, elles avaient donné. J'avais donné, tu avais donné, il avait donné, elle avait donné, nous avions donné, vous aviez donné.